We budget yeyo ni gobono abananchi bagenderete kubwatuka ebirengerero byabo awasegati abamenyi korwase bunge nyari bari masaba me county ya Kisii babere baweso kyana kukania serikali kwene kyabuna chibesa icho cyabere chikubekwa asekerensemo kwene kyabuna cyabwatokirwe ase chinga kibwenerete eriyo ikerania amagendro ase abananchi nigobo igoba mbodyo murai wense Dr. William Samoei Ruto kobekemero bere saine yo kwene kyabuna obokurumit bodigo chikororokana kubwatukana nechibesechyo igonte twakangambia mona singenjo ye budget yanye kwa yosoka siritu kulia lero na ndi bunabona kere twaligire igasense mo yechisemi education banyana kwa bako school chito che primary 32 billion ya secondary 103 billion bona lucho sabe serikali kamura nchekere cyose cyasokire abantu bayitumbaro bataranyo lemirimo abalimu mbali kwa lakini mbali kiribonse kamura ncheko tugusabanga abalimu bonega bali sikuna abange bali kwe baywegazi nabwo promotion inchiro rasi school chito balimu bali babelira ase birogo amatuka amange baguchi promotion nabwo ne school chito kibasa ko cyakire cya budget yasokire tikibasa cya dasi school kire anyale kwa bako na 249 billion kibare chito ko kire chimbe bona lucho gusabanga serikali ya county ne serikali ya national government babwaterane barasi kibare chito elinda abantu baitwanya kwa bagweta kibare chingiya semo yobolemi banyale kwa bakorwa 46 billion gochia so bulemi waito bona luchi gusabanga asense mo yobolemi no na muno bulemi wechae mwara bali meito abali meito bechae bakoreranga bonus yasukire asengeje kibese kitale ngororo yona luchi gusabanga bonus bono kibese ko cyakire tigachichake okolegas naende nawo gusaba bali batenere to asense mo yobolemi obolemi mbole twakorerwa amauga abangina baito kale bale tebete ngobolemi amauga naro bale osomeria abantu gotiga bali 5 obolemi bwa amauga boirane elinda abantu baito nyalakoba bako ngea okosimeka amauga anarara abakonye bune budget yasokire kuna watebete ngurwa ni robukurumia sense ito ya Kenya tigachibese chibwa to immediately bana chiatangasiru chichake emirimo elinde egasie chake abantu betonyeka bagokonyeka na ndita abasa ko beka chibesa se ministry chidire yoro chibenchi konyo